Almi d ass-agi i yekteb i wakken ad d-nuɣal. Atan tessufeɣ-it-id Nna Sasa, ad d-uɣaleɣ alamma d Ɛadila, ɣas ẓriɣ belli tettwaqerḥeḍ a Ɛadila, meɛna aṭas i yebɣan ad m-d-slen, ddu-yasen ciṭuḥ di lebɣi, tmeslayeḍ-d akka ciṭuḥ. Ad s-iniɣ yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a Nna Sasa ɣef usefru-agi. D ṣṣeḥ nmenna-yas akk ccfa, nebɣa akk ad teḥlu. Mennaɣ lukan i ɣ-issaweḍ lweɛd, tusam-d mi tella akken ad teḥḍer. Ad tili, dɣa ssawḍeɣ-as lexbar, nniɣ-as atan bɣan ad d-asen ad m-rren tajmilt, tefreḥ. Tefreḥ aṭas imi ara d-tasem. Umeɛna ur yektib ara, akka i d-tenna Nadiya. Tella deg sbiṭar lweqt-nni tebɣam akken ad d-tasem kunwi. Ur yessaweḍ ara lweɛd, yewwi-tt win i ɣ-yugaren kullec. Yewweḍ-d ssaɛa-ines, truḥ, ad tt-yerḥem Rebbi, ncallah. Tanemmirt a Ɛadila, ad d-uɣaleɣ alma d Nna Sasa. Akka. Wagi, imi temmut, dagi i t-ketbeɣ. Ma yeḥzen wul-iw meɛdur, ah, ul-iw meɛdur, ɣef leḥbab i d aɣ-iǧǧan, ah, yusa-d waṭṭan d amaɛur, waṭṭan d amaɛur, yettawi yiwen, yiwen. Tenhezz ttejṛ unaẓur, ttejṛ unaẓur, ɣellin-d deg-s ifurkan. Ah, Ḥuriya, Rebbi. A Ḥuriya, ad megreḍ nnur, ad megreḍ nnur. Iṣebber wid d-yeggran. Terwam am yitri d waggur, am yitri d waggur. Ɛdila teṭṭef amkan. Ah. Ad kem-yerḥem Rebbi a Ḥuriya. Ad iṣebber Rebbi arraw-im, ad iṣebber Rebbi yelli-m. Ncallah ad teṭṭef amkan n yemma-s, ncallah ad ḥarben fell-as wayetma-s, d tarwa-s. Ad ken-iḥrez Rebbi akk s widak i ɣ-d-yeẓran, d widak i d aɣ-d-yeslan. Aql-aɣ ad nkemmel abrid ar naweḍ ar ɣur-s. Am yeɛfu Rebbi, a Nna Sasa, s teɣzi n tudert-im, ncallah, Ɛdila. Am yeɛfu Rebbi a Nna Sasa, tanemmirt ɣef imeslayen-agi i d-tenniḍ akka. Ncallah lukan telli ad sen-tsel, akka ad tefreḥ. Mi ttwaliɣ akkit amek i heddren fell-as, amek akk tilivizyu, d ijurnalen, d portable, akk les réseaux sociaux akk heddren fell-as. Ki ferḥeɣ s wannect-agi, xaṭer yemma teǧǧa-d isem-is, ɣas temmut tella. Ɣas zik-nni ur tt-ssinen ara medden, xaṭer tekker-d deg ṭṭlam, tesker-aɣ-d weḥd-s. Zik-nni akkit, asmi mecṭuḥet, tewwi-aɣ-d d tamecṭuḥt, ur tetteffeɣ ara ar berra. Tesker-aɣ-d deg uxxam s lecɣal-is, texdem kullec. Teftel seksu, tṛebba-d lmal, teɛteb, teɛteb mliḥ, mliḥ fell-aneɣ bac ad ɣ-d-tesker. Tuɣal teffeɣ ar berra, texdem deg berra. Tkemmel lkifaḥ-ines, nekk ɣur-i d tamjahedt, yemma d tamjahedt. Tjuhed fell-aneɣ, u tesker-aɣ-d d irgazen d tmeṭṭut. Ḥemdullah. Ḥemdullah ya Rebbi. Ssin ar din, ɣas tesɛedda lḥif d ameqqran, terfed baba-s d yemma-s, ad ten-irḥem Rebbi, almi mmuten. Terfed xwalti-s, dagi i ttruḥunt-d ɣur-s, d nettat i tent-irefden, ɣas meqqrit, tewwi akk lbaraka-nsent. Ncallah ad aɣ-d-teǧǧ lbaraka-ines ula d nettat. Taggara-agi tuɣal tekcem abrid-agi n lfen. S wayagi i s-tekkes lxiq, s wayagi i s-id-terra cwiṭ lɛiwaḍ ɣef wayen i tesɛedda zik-nni. Tuɣal tetteffeɣ, tessen akk medden, ssnen-tt akk medden. Lḥemdullah, tekcem akk timura, truḥ akk s anda i s-ihwa. Truḥ akk ar wayen i s-iɛeǧben akk texdem-it akk. Ayen i d-yenna uqerruy-is ad t-texdem. Lḥemdullah, s wannect-agi i s-tt-ḥemmlen medden, s wannect-agi tekcem akk ar wulawen n medden. Lḥemdullah ya Rebbi, teǧǧa-d ayen yelhan. Ala win i tt-id-yaddren deg lxir. Lḥemdullah ya Rebbi, ncallah amkan-is deg lǧennet. Ncallah, nekk tɣaḍ-iyi kan s yiwet lḥaǧa, ur tezdiɣ ara axxam-agi-ines. Truja, tetmenna ad ifak ad tezdeɣ. Tekcem-it-id d tamuḍint, tezdeɣ deg-s kra n lechur kan, tuɣal truḥ. Ncallah ad s-ifk Rebbi amṭiq deg lǧennet, axxam axir n wagi. Ncallah amkan-is d amkan lɛali, d ayagi i testahel. A Rebbi deg leɛnaya-k, efk-as amṭiq lɛali. Wa tt-irḥem Rebbi, ad tt-irḥem Rebbi, ad tt-irḥem Rebbi alef tikkal. Ncallah ayen i texdem deg ddunit-is akk ad taf dinna deg lxert-is. Ayen i tesɛedda d lḥif akk ad s-terr Rebbi lɛiwaḍ dinna. Mɛa la souffrance-nni, lehlak-nni-ines akk i tessufri deg wasmi d-teɣli deg lehlak. Nekkni neǧɛel d lehlak amecṭuḥ kan. Ad teḥlu, ad tpiri, ad d-tuɣal s axxam, nessaram, nxeddem-as lkuraǧ, nxeddem lkuraǧ i yiman-nneɣ. Neqqar-as yiwwas kan ad teḥlu, ad d-tuɣal ad tekker f ifadden-is, ad tuɣal ar lfenn-is, ad tuɣal ar ccna-ines, ad tuɣal ar tmeɣriwin-is. Ur yektib ara Rebbi d ayagi, ur nif ara Rebbi lḥenna. Yewwi-tt, yewweḍ-d lajel-is, d aya. Ncallah ad iṣebber Rebbi akk wigad i tt-iḥemmlen. Ɣas d yemma nekkini weḥd-i, mi d tayemmat akk n medden. Medden akk qqaren-iyi-d d yemma-tneɣ. Mačči ḥaca kemm i d yemma-m. Ɣas tesɛa-d yiwet teqcict kan, mi Rebbi yefka-yas-d 1000 teqcicin, 1000 n warrac. Akk akken ma llan medden akk ḥemmlen-tt, medden akk bɣan-tt. Yebɣa-tt Rebbi, yewwi-tt, acu ara d-nini, astaɣfirullah. Ncallah ad tt-irḥem Rebbi. Tanemmirt a Ɛadila, tenniḍ-d kullec, tenniḍ d tamjahedt, ula nekk akka i d-nniɣ yakan mi s-rriɣ tajmilt. Ur yeshil ara ad tiliḍ d tafennant ala beɛda di tmetti taqbaylit, d timetti iḥeqren, d timetti irekḍen, d timetti ur yeḥmilen ara ad d-tban akka tmeṭṭut. Tenna-k Ɛadila awal d lɛali-t, tkuffeḥ, tkuffeḥ i wakken ad d-tṛebbi arraw-is. Texdem akk ayen umi tezmer i wakken ad d-awḍen ass-agi, ur yeshil ara ad d-tekker akka d tameṭṭut, Allah ibarek, am akken d-kkren akk daɣen watmaten-is d irgazen. Tameṭṭut texdem d argaz d tameṭṭut, teddem rrul n wergaz d rrul n tmeṭṭut, i wakken ad d-tessebded ass-agi arraw-is ad d-kkren akkagi. Attan teldi-yaɣ-d tawwurt, yeɛmer wexxam, ad s-nini s teɣzi leɛmer-im i Ɛadila. Nniɣ-d timetti-nneɣ ma tufa teḥqer ur d-qqar ara ala. Meɛna Nna Ḥuriya nekk ad d-iniɣ d tamjahedt. Teɛfes ɣef lehdur n medden, teẓra abrid-is yeṣfa. Tenǧer abrid imi teẓra tizlit taqbaylit, mi ara d-nini taqbaylit, d abrid n sser, d liser, d abrid n tfenṭazit, d abrid n lḥerma. Mačči ma tcennuḍ neɣ atan teffɣeḍ i ubrid, au contraire d iḥulfan. Tessufeɣ-d ayen tettḥulfu. Ttrun-d medden s isefra-s, imi tḥuza-ten ɣef tigujelt, ɣef tyemmat, ɣef tnegmat, ulac ayen ur d-tenni wara. Bɣan akk medden ad cnun, cnun akk deg wulawen-nsen, izeɣb-d uksum-iw. Meɛna ttagaden irkel timetti, nniɣ-d imi d timetti iḥeqren, wi bɣan ad tṣeggem, iṣeggem iman-is. Uma win ineǧren abrid-is, iban belli d abrid n tafat, ur tettdari wara tiɣemmar. Iban ubrid-is d abrid, nniɣ-d, n tafat. Ass-agi, ncallah, ad nemmager tafat dinna. Ahat ad d-uɣaleɣ ɣer Nna Sasa.